Bispu Dioseze Baucau apresia servisu média GMN TV, tanba iha kooperasaun di'ak ho igreja hodi halo transmisaun misa iha domingu. Loron 15 fulan Juñu, Grupu Média Nasionál GMN selebra nia aniversáriu dala ualu. Relasiona ho selebrasaun aniversáriu ba GMN TV, Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, hato'o parabéns no fó apresiasaun ba servisu média GMN TV, tanba lori Timor-Leste ba mundu. Bispu Dom Leandro Maria Alves hateten, média hanesan ponte importante ida hodi lori inspirasaun povu nian ba iha governante sira. Primeiru, hakarak hato'o parabéns ba GMN TV ne'ebé mak agora atu selebra ba tinan ualu. Ne'e duni ita haree katak GMN TV durante hahú to'o mai tinan ualu ne'e halo buat barak ne'ebé mak bele hanesan baibain sira dehan lori Timor ba mundu, lori mundu mai Timor, ida-ne'e sira halo duni. Ne'e duni parabéns ba sira. Parabéns husi diretór ba to'o iha sira-nia wartawan sira. Haree ba GMN nia servisu, ita bele dehan katak servisu ne'ebé mak sira halo ne'e servisu hanesan jornalizmu ka hanesan ema dehan ibun ba povu sira, ibun mós husi governu sira ka husi ema sira ne'ebé mak hanoin di'ak ba nasaun, ba ema hotu-hotu. Ida-ne'e ita bele dehan servisu ida ne'ebé ke dignu, servisu ida ne'ebé ke boot. Bispu Dioseze Baucau agradese tebes ba GMN TV tanba kooperasaun di'ak ho Igreja Katólika, iha ne'ebé sempre halo transmisaun direta misa iha tempu domingu. GMN TV kobre iha asuntu kuaze hotu-hotu, iha asuntu sira-ne'e hotu. Asuntu ne'ebé mak ita ko'alia, ita bele dehan habarak rua, ida husi ema ninian, ida seluk mós ita haree GMN TV iha kolaborasaun ne'ebé mak di'ak tebetebes ho parte igreja ninian. Ida-ne'e agradese tebetebes tanba GMN TV, ita bele dehan husi domingu-domingu ne'ebé maka halo diretu ba misa sira, ne'e buat ida ne'ebé ke ajuda tebetebes parte espirituál nian. GMN TV hatudu dehan loos duni, la loos de'it ita ema ne'e, la loos de'it ita-nia parte fíziku ninian, maibé mós espirituál nian. Rua ne'e tenke la'o hamutuk. La'ós de'it ba iha misa nian, maibé mós iha reflesaun sira, reflesaun sira ne'ebé mak haburas kona-ba fiar ninian. Ne'e duni agradese ba GMN TV ne'ebé mak hatudu sai ita-boot sira-nia identidade hanesan mós ema fiar-na'in ne'ebé mak buka atu liuhusi média bele evanjeliza. Oinsá mak bele hato'o Na'i Maromak liuhusi média ba maluk sira seluk. Ida-ne'e buat ida ne'ebé ke di'ak tebetebes i presiza atu kontinua i presiza mós atu ita bele dehan hadi'a liután iha ita-boot sira-nia servisu sira. Dom Leandro mós husu ba média GMN TV atu destaka jornalista sira iha kada munisípiu hodi kobre informasaun sira husi baze. Feliciano Venâncio Belo, GMN.